Pamiarsa, sajeroning pamargin pembelajaran tatap muka ring soang-soang sekolah, kapatutang ngwentuk Satgas COVID-19. Puniki kamargiang antuk nyelehin pamargin protokol kesehatan, Satgas COVID ring sekolah pinaka panglantur Satgas COVID-19 ring kabupaten, kecamatan, miwah desa utawi kelurahan. Kepala Dinas Pendidikan Gianyar I Wayan Sadra maosang, Satgas COVID-19 ring sekolah inucap wantah antuk mastikayang pamargin protokol kesehatan sampun kalaksanayang becik. Panureksan puniki kakawitin saking para yayah rena sisya sane nganter okanipun ring sekolah. Sisya raris ngranjing kapatutang nganutin prokes. Dane nlatarang Satgas COVID-19 ngamargiang panureksan sadurungnyane antuk mastikayang sisya sampun makta masker. Yening nenten nganggen masker utawi masker sampun usak, Satgas patut ngicen masker anggen ngentosin. Sasampun nureksain masker, Satgas COVID nglaksanayang panureksan suhu, raris nguduhang sisya antuk ngwajikin tangan ring wastafel sane sampun kasiagayang ring sekolah. Pamargin prokes inucap kadadosang uratian pinih utama sajeroning pamargin PTM. Ritatkala ngranjing ka kelas, Satgas COVID sampun ngatur jarak pantaraning sisya tatkala pamargin belajar tatap muka. Panureksan prokes sayuaktinnyane pinaka wenang Satgas COVID-19 sekolah. Ketua Satgas COVID-19 sekolah kaamong olih kepala sekolah tur anggotanipun saking para guru sekolah. Satgas COVID-19 sekolah kasayub antuk SK miwah madue amongan sajeroning nureksain pamargin prokes ring sekolah. Wirnaya Bisnis Bali nguningayang.